Ẹ káàbọ̀ ẹ̀yin tèmi, ẹ kú kalẹ̀. Ní òní a máa tẹ̀síwájú nínú òǹkà Yorùbá wa. Tẹ́lẹ̀ a kọ́ nípa bí a ṣe lè ka òǹkà Yorùbá láti orí ọ̀kan títí dé orí ẹẹ́wàá. Ní òní a máa kọ́ nípa bí a ṣe lè ka òǹkà Yorùbá láti mọ́kànlá títí dé orí ogún. 11 mọ́kànlá, 12 èjìlá, 13 ẹ̀tàlá, 14 ẹ̀rìnlá, 15 mẹ́ẹ̀ẹ́dógún, 16 ẹ̀rìndínlógún, 17 ẹ̀tàdínlógún, 18 èjìdínlógún, 19 ọ̀kándínlógún, 20 ogún. Ẹ ṣé púpọ̀. A máa tẹ̀síwájú nípa òǹkà Yorùbá wa ní ọjọ́ mìíràn. Bye. Ó dàbọ̀.